Kristus on surnuist üles tõusnud. Ta on tõesti üles tõusnud, halleluuja. See on tänase pühapäeva, see on tänase ülestõusmispüha sõnum. Õieti iga pühapäeva sõnum igas nädalas. Aga mida see tähendab? Küllap on mõnigi teist mänginud arvutimänge või vaadanud filme, kus inimestega juhtub igasugu võikaid asju. Eriti kõrvaltegelasi sureb vasakule ja paremale, nii et keegi ei jõua neid kokkugi lugeda. Ja mis seal ikka? Ka peategelase asi on vaadata, et surma ei saaks, aga kui surma saab, mis seal siis ka hullu, siis on ju järgmine elu. Tõused püsti, ühid põlved puhtaks ja alustad sealt, kust pooleli jäid. Päris elus muidugi nõnda ei ole. Päris elus on nõnda, et kui oled surnud, siis oled ikka päriselt surnud kohe ja see, mida tunnevad sinu lähedased, kes on kaotanud kellegi armsa inimese, võib seda ette kujutada. Ülestõusmispühade hommikul on mõned Natsareti Jeesuse sõbrad teel tema hauakoopa poole. Nende sõber, nende õpetaja on paar päeva tagasi suurel reedel tapetud õige võikal moel Rooma okupatsioonivõimude käe läbi, aga tema oma rahvuskaaslaste mahitusel. Ristilöömine oli väga piinarikas ja alandav viis suremiseks. Seda kasutasid roomlased riigivastaste kurjategijate puhul, kelle surm pidi olema tõsiseks hoiatuseks kõigile, kes julgevad mõelda riigivastaseid mõtteid ja kahelda Rooma riigi võimu ülimuslikkuses. Nõnda on Jeesuse sõbrad teel tema hauakoopa poole, et osutada talle seda viimset austust, nii nagu juutidel toona tavaks oli surnukehi võida healõhnaliste rohtudega, umbes nii nagu meie endid, võib-olla lõhnavate šampoonidega peseme või igasugu möksidega kokku kreemitame. Sel teel ei märganud nad ehk tärkava kevade ilu, ehk ei pannud tähele linnulaulu või laste mängukära. Kui nad üldse millestki kõnelesid, siis ehk sellest, kui ebaõiglane see olukord oli, et nende õpetaja nõnda surema pidi ja sellest, kuidas pääsevad nad hauakoopasse sisse. Oli ju sinna ette veeretatud suur kivi ja seda hauda valvama pandud Rooma sõjaväesalk. Aga hauale jõudes olukord lahenes. Ingel taevast tuli, veeretas kivi ära ja muidugi ingliga kohtumine on päris hirmu äratav sündmus, nõnda et Rooma sõjamehedki minestusse langesid. Naistele ka ütles ingel, teie ärge kartke. Ma tean, te otsite risti löödud Jeesust. Teda ei ole siin, ta on üles äratatud. Minge ja ütelge seda tema jüngritele. See oli naistele ootamatu asjade areng. Ei olnud nemad neid arvutimänge mänginud, kus pärast surma kohe uus elu võtta on. Küllap nad teadsid väga hästi, mis saab siis, kui inimene sureb. Nüüd aga nende õnnistegija pidavat elama. Ma ei tea, ehk meenus neile Jeesuse kõne sellest, et kui nisuiva ei lange maasse ega sure, siis jääb ta üksi, aga kui ta sureb, siis kannab ta palju vilja. Oli Jeesus ju seda kõnelnud enda kohta, ettekuulutusena sellest, mis pidi teda suurel reedel ja ka ülestõusmispühadel ees ootama. Selle kohta, et oma kannatuste, surma ja ülestõusmisega on tal meelevald anda kõigile, kes temasse usuvad, oma lootuse tema peale panevad, niisugune kadumatu elu, mida ka ajalik surm röövida ei suuda. Mina elan ja ka teie peate elama, ütleb issand Jeesus tänagi. Sellest jutustab meile tema ülestõusmise püha. Sellest jutustab iga pühapäev meile igal nädalal. Kristus on tõesti üles tõusnud. Halleluuja!